وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب يسر ولا تعسر رب تمم بخير. Mukjizat yang ke-26, Mizwat. Ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitamaratin faqultu ud'u li fihinna bil barakah. Jadi kata Sayyidina Abu Hurairah, aku datang berjumpa menemui baginda Nabi dengan membawa seuncang buah tamar. Qala faqabadahunna, Nabi kita terima segenggam buah tamar tadi itu, kemudian Nabi kita doakan keberkatan agar Allah berkati, sumada afihi nabil barakah. Nabi kita kata, khudhunna, ambillah segenggam buah korma ini dan letakkan di dalam mizwat. Mizwat itu kalau perasan atau kalau masih ingat, mungkin kira-kira dalam 10 tahun yang lepas, memang boleh dipastikan pada masa itu di kalangan anak-anak remaja atau juga jemaah haji, ada beg kecil kita letak di pinggang, yang kita isi di situ paspor, tiket, sedikit duit, itu namanya mizwat. Nah, sekarang sudah orang tak pakai itu lagi. Ada tahun berapa, memang model fashion pada tahun itu. Jadi Nabi kita kata, dimasukkan ke dalam uncangmu, dalam uncangmu. Uncang itu diletakkan di pinggang, ikat pinggang. Jadi yang ikat pinggang orang Yaman, yang tebal, yang besar tuh, semuanya masuk di situ. Letakkan di dalam mizwat. Qala fi mizwatik. Apabila Anda nak makan buah tamar, ambil, tapi jangan ditengok, jangan disukat, jangan dilihat, jangan dilihat, jangan dihitung. Nak buka, ambil, makan. Nak buka, ambil, makan. Itu pesan Nabi kita. Qala fa'adkhil yadaka fakhud wala tanthurhunna nasra, jangan kau taburkan. Jadi kata beliau, fahamaltu min dzalika tamri kada wa kada wasakan fi sabilillah, maka aku bawa, aku makan buah tamar tadi itu dalam beberapa tahun aku berjuang di jalan Allah, tidak pernah habis. Ambil, makan, kenyang, nanti besok ambil, makan, kenyang, ambil lagi, udah bertahun-tahun. Nah, kita pun kalau saatnya berlaku yang semacam itu mesti terasa pelik. Pelik juga, takkan habis. Kenapa tidak habis? Ini sudah berapa lama? Segenggam ya, cukup untuk beberapa tahun. Wasakan, satu wasak itu hitungannya tidak kurang daripada dalam 60 sak. Satu sak fitrah, satu gantang fitrah, 60 kali itu satu wasak. Ini udah beberapa wasak dalam beberapa tahun, tidak pernah habis. Qala wa kunna na'kulu wa nut'im, kami makan dan memberi makan, memberikan makanan atau menghadiahkannya kepada orang lain. Wa kana al-biswadu mu'allakan bihiqwi mizwat, atau dengan sumpama uncang tadi itu terikat pada pinggangku. Qala la yufariqu hiqwi, itu tidak pernah terpisah daripada batang tubuhku sampai meninggalnya Sayyidina Utsman, terputus tali pinggang tadi itu yang sehingga mizwat beliau itu hilang. Jadi kata Sayyidina Abu Hurairah, 3 musibah yang aku tidak dapat melupakannya, yang pada diriku tidak ada satu musibah yang lebih besar daripada itu. Satu, dengan kematian baginda. Yang kedua, dengan kematian 2 sahabat daripada beliau. Dan yang ketiga, wa kuntu suwahibah, dengan kematian baginda, dengan kematian Sayyidina Utsman, dan juga dengan mizwat yang terlucut atau yang terputus daripada pinggangku. Qala bismillahirrahmanirrahim. Musibah yang pertama, bimauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bimauti Utsmana. Kemudian yang ketiga, dan juga dengan mizwat Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Di antara daripada julukan yang jadi kebanggaan beliau, beliau pernah mengucapkan ausani khalili, aku telah dipesan atau juga telah diwasiati oleh sang kekasihku. Khalili yang dimaksudkan di situ adalah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
3 pesan baginda kepada Abu Hurairah. 1, jangan tidur dulu kecuali setelah witir. Yang kedua, puasa 3 hari pada tiap bulan, 13, 14 dan 15. Kemudian yang ketiga, dengan melaksanakan 2 rakaat sembahyang duha. Cukup 2, jangan buat 8, jangan buat 20. Nanti syaitan datang, kata syaitan, Ci, teruklah awak, 12 tu terlampau banyak. Awak tu siapa? Imam Junaid kah? Imam Ghazali kah? Imam Syafi'i kah? Akhirnya dengan bujukan dan rayuan yang semacam itu tumbang kita. Kalau 2 rakaat dia tidak boleh tumbangkan kita. Kenapa? Sebab 2 rakaat tak susah mana, senang saja. Kadang-kadang iman lagi naik, ditargib sama Habib Ali Zainal Abidin, targib, akhirnya sembahyang tahajud. Wah, 3 jos. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Terus tilka rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Juz yang ketiga, iman lagi naik penuh. Masyaallah tabarakallah. Hari kedua kata syaitan, lengoh lo, lengoh bang, 3 juz. Mana boleh 3 juz. Ini bukan 2 rakaat, 8 rakaat, tambah witir 3 rakaat. Tak payahlah. Memangnya kawan siapa? Al-Imam Al-Qushairi kah? Imam Junaid kah? Haris Muhasibi kah? Sal-Atustari kah? Tak, itu ibadahnya salafun saleh. Kita berada pada zaman modern yang serba mencabar. Akhirnya karena kita dihantui dengan jumlah bilangan rakaat yang sebanyak itu, akhirnya kita tumbang. Coba kalau kita mulakan daripada sedikit 2 rakaat saja, tahajud pun 2 rakaat. Yang walaupun diperli sama malaikat, kata malaikat, buka puasa jamak takdim, jamak takhir. Kalau pada buka puasa di jamak takhir, mana buktinya jamak takhir? Coba kita hitung. Jamak takhir kita hitung. Pertama buka puasa dulu, tamar, kue, keripap, donat, teh, milo, susu. Itu apa bedanya dengan sarapan pagi? Sama, tak ada beda. Hanya ditakhir saja, ditangguhkan saja waktunya. Lepas sembahyang maghrib, ini makan berat nih, masya Allah tabarakallah. Ambil pinggan, isi nasi gunung jerai, lauk Jabal Nur, masya Allah tabarakallah, penuh. Semuanya digaut. Kenapa? Peri. Ini bukan kedai mama kena bayar. RNR kena bayar. Buka puasa di bawah masjid. Masjid sudah ada anggaran 3.000 RM tiap hari. Sini berapa, Ji? Ini berapa? Puasa iftar 2.000. Senang kita. Lauk pauk, apalagi kalau kita beratur awal. Beratur awal itu macam mana caranya? Imam subhanallah, kita udah pergi ke dapur situ. Apa subhanallah? Subhanallah tuh boleh sambil berjalan. Subhanallah. Kalau menunggu doa imam sampai selesai, lengoh, lambat kita. Nanti ke belakang. Orang yang ke belakang jarang-jarang dapat lauk banyak, tapi kadang-kadang justru yang paling akhir itu yang paling banyak dapat lauk. Hasil dah giliran kaut nasi rasa-rasa tidak cukup, ambil lauk gunung jerai, Jabal Uhud, Jabal Kubais, masya Allah nikmat sekali. Dalam hati ini adalah jamak takhir untuk makan siang dan malam. Berarti untuk makan pagi, makan siang, makan malam itu sudah bayar pada waktu kita iftar. Moreh bonusnya. Masya Allah tabarakallah. Lepas moreh balik rumah, cari saki-baki yang ada di rumah pula. Makan lagi, nanti sahur datang setan. Kata setan, awak tahu besok tak makan, sarapan pagi tak ada, makan siang tak ada, petang pun juga tidak ada, karena di jamak takdim sekarang ini. Jadi kita buat kedua jamak, jamak takhir pada masa kita berbuka dan jamak takdim pada masa kita bersahur. Makanya itu boleh pastikan timbang badan sekarang, timbang saja, bukan susut tambah 3 kilo. Makan 3 kali sehari, hanya ditangguhkan sahaja. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kata Sayyidina Abu Hurairah, 3 pesan daripada baginda Nabi sembahyang duha 2 rakaat. Sembahyang duha 2 rakaat ini
Satu, kalau dengan kita ada hajat, selalunya orang yang sembahyang duha mesti doanya Allahumma inna duha duha'u wal jamala jamaluk wal apa lagi? Wal quwwata quwwatuk wa bihaqqi duhaika wa jamalika wa quwwatik in kana rizqi fis sama fa anzilhu. Kalau dia masih di langit diturunkan, kalau seandainya sedikit dibanyakan, kalau seandainya jauh didekatkan, kalau seandainya haram dihalalkan. Itu kita sembahyang duha ada kepentingan. Sembahyang duha lillahi ta'ala. Kalau lillahi ta'ala, Allah akan bagikan segala-galanya. Jadi jangan kita tetapkan macam itu. Nanti Allah bagi kita rezeki saja, dapat rezeki banyak, anak tak dapat. Dapat rezeki banyak, dapat anak, tapi kesehatan tidak ada. Kalau kita minta rezeki secara am, kerjakan sembahyang duha tanpa ada permintaan, insya Allah segala keperluan yang kita perlukan Allah akan bagi. Rezekinya banyak, zuriyahnya banyak, duitnya banyak, tidurnya banyak. Sampai di pengajian pun tidur juga. Tak ada yang tidur lagi, tak ada. Awal-awal tadi itu tidak ada. Awal tadi itu sebenarnya sakit baki yang malam kan itu jadi terbawa ke siang hari. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, puasa 3 hari dalam sebulan. Kemudian yang ketiganya witir sebelum tidur. Jadi afdalnya kita melaksanakan salat witir itu adalah di penghujung malam selepas kita melaksanakan salat tahajud. Tapi untuk lebih pasti, Sayyidina Abu Bakar melaksanakan salat witir sebelum tidur. Wa an utira qabla an anam. Berwitir sebelum tidur. Sementara dengan Sayyidina Umar melaksanakan salat witir selepas tahajud. Mukjizat yang ke-27. Riwayat daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, qala mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita meninggal dunia. Nabi kita meninggal dunia. Wa ma baqiya fi baiti ila syatrun min syair. Tiang-tiang ini. Tidak tersisa daripada rumahku melainkan hanya sedikit daripada gandum. Tadi tak nyaring, sekarang udah nyaring. Oke. Wa ma baqiya fi baiti ila syatrun min syair. Fa akaltu minhu hatta la alayya summa qiltu fabaniya wa laitani lam akilhu. Nabi kita kata, ini ada sedikit di dalam baldi, di dalam gayung atau di dalam bekas itu ada sedikit gandum yang aku bekalkan untuk kamu selama-lamanya, sepanjang hidup. Nabi kita ada pesan, jangan disukat, jangan ditimbang, jangan dilihat, bila mana perlu ambil. Ambil, masak, ambil, masak, ambil, masak, ambil, dimasak. Ya, kalau seminggu tak masalah, 2 minggu oke, 3 minggu oke saja. Tapi kalau sudah bertahun-tahun tak habis-habis, ada kelang padi kan di situ. Tempatnya kecilnya, kecil saja, uncangnya atau dengan tempatnya tak besar mana. Tapi cuma sudah bertahun-tahun tidak pernah habis. Bahasa Indonesia penasaran, tak puas hati. Jadi dengan Sayyidina Aisyah pun tengok dan beliau sokat. Setelah beliau sokat habis gandumnya. Jadi kata beliau, ya laitani seronoknya, nikmatnya, eloknya kalau seandainya aku tidak menyukat. Ini ada falsafah sebagian daripada ulama. Sebagian ulama kita mempunyai satu keyakinan bahwasanya kalau pada saat Allah berkehendak apapun akan berlaku. Jadi falsafatnya jangan dihitung, jangan dikira, jangan dibilang dapat duit masukkan ke situ, ada perlu ambil. Kita tak boleh tuan Haji. Mesti kita kena kira dulu. Dan pada waktu ngambil juga kita kena hitung. Jadi ada orang dapat duit masuk, letak mana? Katakanlah peti besinya ini ada jualan kah, hadiah kah, infak kah, masuk. Nanti kalau ada keperluan nak berbelanja, ambil. Menyerahkan dihitung, tapi yang hak di situ jangan dihitung. Ada uang masukkan, gaji masuk, tunjangan masuk, infak masuk, semuanya masuk. Ada hajat keperluan beli kereta, ambil. Untuk beli motor, ambil. Nak kawin, ambil. Nak belanja, ambil. Jangan dilihat. Kalau boleh hebat betul. Tapi kalau seumpama kita yang buat macam itu, ambil, habis. Lain makomnya mana boleh.
Kita bukan orang yang punya makam semacam itu. Masyaih di sini nih. Jadi ada seorang perempuan nampak pakaian cumpan-camping, penampilan sederhana, jumpa dengan salah seorang daripada salafun saleh, kelihatan keadaan memang menggugah dan seperti minta dibantu. Maka dengan tuan guru tadi itu pun keluarkan keluarkan dompet terus bagi dalam beberapa duit kepada orang yang berkenaan. Ternyata dengan perempuan tadi itu sebelum menerima langsung melambaikan tangan, macam tu ada duit di tangan. Jadi kata perempuan tuan guru, inna kata akhudul mala minal jaib wa nahnu na'khuduhu minal ghaib. Tuh guru ambil duit itu daripada poket, kalau aku mengambilnya daripada gaib. Ada duit. Ini bukan cerita lama, ini cerita. Ada lagi yang seperti itu. Cerita daripada teman-teman tabligh di Madinah, nama beliau lupa. Salah satu daripada ulama India, duduk di Madinah jadi warga sana. Itu dikatakan jumpa dengan sesiapapun, beliau akan bagi hadiah, akan bagikan derma. Duit yang beliau keluarkan daripada poket beliau itu sesuai dengan mata uang yang dia gunakan. Dan tidak pernah berkira, ambil macam itu saja. Dolar karena dia asal Amerika, real karena dia orang Saudi, Indonesia rupiah yang keluar. Masya Allah, ada saja di sini, ada saja. Bukan dia bobo macam itu, Allah bagi. Masya Allah, tabarakallah. Ada dengan sebahagian tiap kali dapat gaji itu diinfakkan dulu, infak, nanti sampai ke rumah serahkan semuanya sama istri. Tak pernah pegang duit. Bagus tuh guru macam tu bagus. Senang kita kalau makcik punya suami bagi duit semuanya ke kita yang mengira, abang jangan pegang duit nanti habis duit semuanya bagi kakakku, supaya senang aku guna. Insyaallah tabarakallah. Jadi sana mata pernah habis. Masya Allah tabarakallah, ada saja duit tidak pernah kering. Seperti itu pas-pas salafun saleh dan juga sebagiannya daripada ulama yang bersama kita. Jadi hamba Allah tadi itu tiap kali menerima gaji, ada orang minta bagi, ada punya keperluan bagi, ada hajat bagi, sampai ke rumah diserahkan kepada istri, hitungan duit tadi itu cukup. Itu yang hebat. Kita kalau bawa 2.000, ada yang minta 3 orang, satu persatu kita bagi 50 atau 100, berarti tersisa 1.700, karena 300 sudah kita infakkan. Itu tidak sebanyak apapun yang minta. Itu ada beberapa orang miskin, supaya lebih jelas kelihatan, pergilah berziarah ke makam-makam di Mesir kah, di Maroko kah, di banyak orang-orang miskin di depan kubur makam seorang saleh. Jadi kita infak plak. Kadang-kadang kita tak kecukupan duit. Sampai ke rumah, duit yang tadi diterima 3.000, bulat juga tetap hitungannya 3.000 saat ketika diserahkan kepada istri. Kita kalau semakin banyak kita keluarkan akan habis. Saya juga berani macam itu. Saya berani menginfakkan semuanya. Kalau pada masa sampai ke rumah tetap utuh semuanya. Kita yang paling risau itu kalau kita infakkan habis, itu saja yang menakutkan. Kalau mereka tak seperti itu. Jadi kata beliau, saya tidak berjanji semacam itu dengan Allah. Kalau ada orang perlu, maka akan aku berikan. Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat yang berikutnya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mukjizat yang ke-28. An-Naufal ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib anna usta'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tazwij. Nabi kita Sayyiduna Naufal ista'ana, minta bantu baginda untuk menikah. Jadi minta bantuan dengan baginda untuk kawin. Qala fa'ankahu imra'atan, Nabi kita kawinkan dengan seorang perempuan, faltamasa syai'an falam yajidhu, cari sesuatu ternyata tidak punya apa-apa. Faba'asa, maka Nabi kita utus Aba Rafi, Aba Ayyub bidir'ihi farahanahu inda rajulin minal yahud bi 30 sa'an min syair. Nabi kita kata Aba Ayyub, nggih ya Rasulullah, Barafi mai sini. Aba Ayyub dengan Aba Rafi pun datang, ni tolong diri baju besi, gadaikan baju besiku ini dan bawa gadaiannya ke sini. Jadi mereka gadaikan baju besi baginda Nabi senilai 30 sa' gandum
diberikan kepada Naufal yang nak menikah tadi. Oh, udah kawin sudah.